Saflar dzardzaq-awr ghaq yawshuif yurgeuf-eu aryamq, gaq-euq aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, aqkaqzaq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq yagaq-awr, Yeqsur-anr siqnya lar-eu uqtaf, kakhof-eu jeq za-eu gharduq mae. Khoer uqtaf, saflar paw huiqlar manrlar-eu gharduq, saflar dzardzaq-eu jeq mae. Iqnan-euq uqdzan-aq, jan-eu lafkhoer zifdan ni yawf laer mae. Iqnan aqduimaf ghaq yurgeuf lar-eu yaerbof ardeuv-aq, Irsaqyar deuvma 43 deuvzaq 2 lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Ircuf naf gar nawr can ghae ngae, nawq naeq-aer ngar jawr ma. Guv-eu gav-eu jeq-anr nawr tanqpuq ngae khawf, nawr maqya cawv-ir-a. Miqdzaq lafkhoer nawr cancaev khawf, nawq-anr maqpuiv dzaq-a. Shaqzanq nawq-anr lawqhaw le-eu khawf, nawq-anr coq-ir ni maqdzanr nya laer aertaq-euq mae. Nawr laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-eu baqdanae, ghawqmyav dzerdzaq-anr bikhaeq bikhav-eu gar yadaq luf-eu dur. Aerkhawf ghaq taqbaq. Nawr mrluf-eu jeq yawmuiq mae. Nawqnae Miqyaer-euq gharduq mr-euq jeq-aq, yawqngaef maqngeur-a. Aerkhawf Miqyaer nuima tsaq-eu jeq byan-awr, mqmaq maqbyav yarzir jav-eu mae. Miqyaer-euq gar mr ngae, shaqzanq tiqjeq-anr-iq maqya tanqpuq ni sarlaevni ghae mae laer Miqyaer maqaer haw-aq. Aerkhawf Miqyaer aer-eu, shaqzanq tsermr haw-eu jeq hawr-eu aqdui-anr muir-eu ghaq-anr yatanq puq-eu mae laer aer-eu mae. Aerkhawf khoerdeuq dawqtawvluf-eu lafkhoer aqyawf aqdui naeq-aer jawr-awr bi ghaqler ma laer aer-eu mae. Uqshoe aqdui nae gui-euq yaerbof ardeuv-anr haw-awq. Aqdui dzaqlaer laer ma hawr-eu miqdzaq-anr maqya tanqpuq-a laer Miqyaer maqaer-a. Miqyaer-euq sarjax-aq, aqdui-anr ciqtanq ciqtuv lar-eu jeq maqjav laer aer-eu maqngeur-a. Aerkhawf, nawr ciqtanq ciqtuv lar-eu shaqzanq-anr yamawr ngae, Miqyaer nawq naeq-aer jawr-awr cawba ma laer sarjax dzaqtaq-euq mae. Teumirnae, nawr Sanqpaq Yeqsur nae aer-euq heudawq-anr ghovshaw nya lar-eu taef-a. Tsermr haw-eu jeq ghawqmya jeq nawmaf-euq khoertav keuvle ngae, laqkhaq caer duidui-awq laer aertaq-euq mae. Yaqkov deuvma 1 deuvzaq 2 lafkhoer anr-eu mae. Daqyeqlar sanqbof deuvma 3 lafkhoer, Saqdaqlar, Meqsar hawr-eu Aqbeqdaqneqgoq heu smr ghaq aqyawfmaf jan-eu lafkhoer zifdan ni yawf-euq garkawv boftaq-euq mae. Aqyawfmaf darcaev-eu jeq-anr hawr-eu khaeq-awr khav-eu jeq-anr yadaq-awr, lanrbawv ni ghae-eu miqdzaq cawqbymr-anr nae yabuq ir-euq garkawv jav-eu mae. Aerkhawf, garkawv-aq, khoermyav maqtser jav-eu mae. Aqyawfmaf miqdzaq-eu cawqbymr-anr maqbi dzae anr ghae-euq minav-aer, aqcawq nae daeq-awr maqhageuf-eu uqtaf, aqcawq nae byae-eu gar yadaq-euq mae. Aqjeq mirnae nga aernar-aq, aqyawfmaf jan-eu jeq-anr nyaeftaeq taq-euq gharduq mae. 2 Gawrliqtu deuvma 4 deuvzaq 17 lafkhoer aer-eu, nymq-mr ngamaf tiqkhaeq-eu larkhaeq yadaq luf-eu pyar-sawv ni ghae-eu shaqzanq heudeuq-aq, maqciqcaev nya-eu myaq duidui-awr, mqmaq maqbyav yarzir huiq-eu yawshaef khanqsaer-anr ngamaf-anr biza-eu gharduq mrluf-eu jeq pyeuf ma laer aertaq-euq mae. Teumirnae, nawr yatanq puq-awr yacan caev ghaenya-eu jeq ghawqmya jeq jav-eu mae. Zifdan ni yawf-awr nae, Miqyaer nae nawq-anr bican laer laeqhmq taq-euq garma-anr can-awq. Nawq-anr muir-eu ghaq nawq-anr lofjawq-awr jawr-eu dur. Aerkhawf, khoerdeuq dawqtawvluf-anr nae nawr-aq ghaqler-euq mae. 2 Tirmorseq deuvma 3 deuvzaq 12-anr aer-eu, aqdir aernar-aq, Yeqsur Kali-euq lafkhoer Miqyaer-anr yawzeu bawbaw-aer khardaef-eu tsawrhaq yawqghaq navluf khaeq-awr khav-eu jeq-anr yadaq taef-a laer aertaq-euq mae. Nawq-eu lafkhoer jawr-eu ghaq-aq, mirtsaq-euq khoertav jawr-eu ghaq navmaqtser huiqdzaeq-eu mae laer aertaq-euq mae. 1 Yorhaq deuvma 4 deuvzaq 4 lafkhoer. Khoernar-aq, Maqtaeq deuvma 28 deuvzaq 20 lafkhoer, Miqyaer sarjax heulof-aer dzaqtaq-euq mae. Mirtsaq heu arsaq saqngae keuvni, ngar nawmaf naeq-aer jawr ma laer aer-eu mae. Maeqhu paw jav-eu Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer-anr hawghae-awq. Teumirnae, nymq-mr tiqkhaeq larkhaeq yadaq luf-eu shaqzanq-anr taqhaw. Aqjeq keuvle teurle khawf, nawq-eu daefzir lafkhoer Miqyaer-euq yaerdawq nae ghaqler ma laer yawduq baw-awq. Khoernar-aq, aqmyanluf Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer nawq-eu daefzir lafkhoer nae dovle taef-a. Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqduimaf dawqdzawr mr-eu dawq-anr tiqkawv lof-aer ngaeqcaw kar-eur. Ngar jan-eu lafkhoer zifdan ni yawf-eu ma. Lavcoeq-eu jeq hawr-eu garkawv aqgeu jeq-anr yatanq puq-eu khawf, huiqdui manrdui dui-eu ghaq ngaq-eu lafkhoer jawrluf-eu mae. Miqyaer-euq yaerdawq-aq, ngaq-anr lawqhaw lar-eu jeq-anr nae bibuq ir-awr, aqmyanluf ghaqler-eu lafkhoer bican-eu mae. Nawr ngamaf-euq lafkhoer jawr-eu mirnae guiqlanq huiqma. Nawr-aq ngamaf-anr bosav-awr, nawq-eu yaerdawq-aq yawqjeq navluf pyeufler nya-eu mae. Yeqsur Kali tsawrmyanr lafkhoer nae, Aqmeq. Aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan saflar dzardzaq-eu gar aertaq-euq, iqnan aqdui Miqyaer-euq gar mr ngae, aqdui shaqzanq-anr bae maqya tanqpuq-a laer Miqyaer maqaer taq-aq. Aerkhawf, aqdui-anr ciqtanq ciqtuv lar-eu jeq-anr yatanq puq ngae, khoerdeuq dawqtawvluf-eu lafkhoer Miqyaer aqdui naeq-aer jawr ma laer sarjax dzaqtaq-euq mae. Teumirnae, iqnan aqdui daefzir lafkhoer Miqyaer gar mr ngae, yatanq puq-awr khaeq-awr khav-eu jeq-anr yadaq-eu gar taqhaw tsov taq. Aerkhawf, muiqdui dui-awr huiqdui dui-eu mqmaq maqbyav yarzir jav-eu jeq-anr hawtsov taq-awq. Miqyaer nawq-eu lafkhoer jawr-eu ghaq-aq, mirtsaq-euq khoertav jawr-eu ghaq navmaqtser huiqdzaeq-eu mae. Teumirnae, Miqyaer-euq sarjax-anr yawduq baw-awr nae yawdaef daef-awq. Mq hawr-eu mir heu arsaq maqsaq-euq khoerkeuvni, Miqyaer nawq naeq-aer ngaq naeq-aer jawr ma laer sarjax dzaqtaq-euq mae. Yawqghaq navluf-anr Miqyaer bosav luf-ur. Aqyuif aqnyir heugar narhaq luf-eu deuq, aqsurghaq Sanqpaq Yeqsur Kali-anr maqha geuf haw-eu nar, Sanqpaq Yeqsur nae nawq-euq iqbax bi pidzae-awr, nawq-euq Sanqpaq Miqyaer bipyeuf lar-eu uqtaf, nawr kakhof-eu jeq za-eu gharduq, nawr tiqdawq jir tiqdawq heugar ngaeqcaw nya mae de. Sanqpaq Yeqsur-aq, ngar iqbaxzaq pyeuf khawf, ngaq-anr gaqdui dui-eu mirnae, dzeurlaf ngae 2000 khof-anr mirtsaq khoertav oeka-awr nae, ngaq-euq iqbax dawqtawvluf pidzae-eu gharduq, darkawq lafyaq khoertav bi tafsaef-awr, 3 nan nar-aq, shir-euq gar nae ghofdaef lar-awr, nymq-mr daefluf-eu Miqyaer pyeufmae laer Ngar jan ma. Sanqpaq Yeqsur-or, ngaq-euq daefzir lafkhoer jawrle-awq. Ngaq-euq Miqyaer pyeufle-awq. Ngar Sanqpaq Yeqsur tiqghaq-anr taef-aer ngaq-euq Miqyaer laer uqduq tanq ma. Shar-eu deuq dawqtawvluf, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr nae shar-eu ma. Aqmeq. Nymq mr nawr Miqyaer-eu zaq pyeuflar mae de. Daef davlef-eu maeqhu paw, Yawshawr Saflar nawq-anr sheuqghae bosav mae de.